ke Lerato Sefadi, moruti kerekeng ya Gereformeerde de Kerk, Dobsonville. Ke tlo le balla lentswe la Modimo go tswa bukeng ya Exoda kgaolo ya 14 temana ya pele o fitela temaneng ya 14. Yona a e fumanehile ba le ya tjena. Yaba Jehova o bua le Moshe a re, bolella bana ba Israele hore ba kgelohe mme ba hlome ditente pela Pi Hahirote dipakeng tsa Migdole le lewatle malebana le Baale Tsefone, le hlome ditente maloka le teng pela lewatle. Faro o tla re ka bana ba Israele, ba lahlehile hara naha, lefella le ba thibetse. Ke tla thatafatsa pelo ya Faro, a tla ba phallele, mme ke tla itlotlisa ka Faro le ka sera sa hae kaofela. Baegepeta ba tla ba tsebe hoba ke nna Jehova ya ba etsang jwalo. Itse ha o tsebiswa morena wa Egepeta hore setjhaba se balehile pelo ya Faro le dipelo tsa bahlanka ba hae tsa kweneha bakeng sa setjhaba, ba re ne re etsang ha re lokolla Israele mosebetsing wa rona. Yaba o bofa koloi ya hae, anka le batho ba hae, anka le makoloi a 600 a kgethilweng le makoloi a Egepeta kaofela, a kentse bahale ho ona kaofela. Jehova a thatafatsa pelo ya Faro, morena wa Egepeta, hore a phallele bana ba Israele, hobane bana ba Israele ba ne ba tswile ka letsoho le phahameng. Baegepeta ba ba phallela, mme mapere le makoloi kaofela a Faro le bapalami ba hae le sera sa hae kaofela ba fihlela ba emisitse pela lewatle pela Pi Hahirote malebana le Baale Tsefone. Yare ha Faro a tamela, bana ba Israele ba lelaletsa mahlo a bona, ba bona Baegepeta ba ba phalletse, mme ba tshoha hampe. Bana ba Israele ba hoeletsa ho Jehova, ba re ho Moshe, hleka ho ne ho se mabitla Egepeta, ha o re tlisitse ho shwela lefelleng na? O ne o re etsetsang ha o re ntsha Egepeta? Na se yona taba eo re o boleletseng yona Egepeta, ra re tlohelle re sebeletse Baegepeta? Ho ne ho le molemo ho rona ho nna re sebeletsa Baegepeta ho fetisa ho tla shwa lefelleng. Yaba Moshe o re ho setjhaba, se tshoheng, ikemeleng le bone pholoso eo Jehova a tla le etsetsa yona kajeno, hobane Baegepeta bao le ba bonang kajeno ha le sa tla hlola le ba bona hape le ka ho sa feleng. Jehova o tla le lwanela ha ele lona e kgutsetseng. Lena ke lentswe la Modimo, le hlole dipelong tsa rona ka Kriste morena. Amen.